y a des scènes d'introduction que tu n'oublies jamais, qui te disent « Regarde, c'est du spectacle ». Et puis il y a celles qui t'étouffent, celles qui te prennent aux tripes. Chainsaw Man, c'est ça. Il n'y a pas de musique épique, pas d'explosion de couleurs, juste un souffle, un couloir, une ombre. Avant même que Denji ne dise un mot, on sait déjà tout. La peur, la misère, l'enfermement. L'image parle, les dialogues non. Pendant que d'autres animés hurlent, Chainsaw Man chuchote. Et ce murmure, c'est celui du cinéma.